Nih, si Kohar dateng. Ini mana Har bawaan lu Har? Punya gua diambil Bang Eko. Ih, Punya lu mana, Be? Sama diambil sama dia. Ah, ribet. Punya lu diambil katanya buat apa? Mana buat santunan? Sih, gua juga sama diambil katanya buat santunan. Tapi gua curiga, jangan-jangan nggak disumbangin buat dia makan. Nah. Pi, nih. Di bank aja kali ya biar aman. Ada orang. Aman kan di sini mah. Aduh, matahari mencorot. Haus lagi. Bless dulu ah. Buka dulu. Aduh, teramat nih Arya. Panas begini. Ini anak lama lagi berdua, ngambil suruh ngambil makanannya. Deh, ampun dah gue mah. Pun gua ngedengar kayak ada suara yang minum di belakang. Loh, ada orang tuh. Wah, ini gak puasa. Di, apaan? Orang lagi nyari cacing tuh, lihat aja tuh lagi nyari cacing tuh Bang tuh. Gue pengen Bang Eko lu yari. Lah orang lagi ngorek-ngorek cacing sih. Ya udahlah, Anis buru-buru mau pulang dulu lah. Cih, dia kabur. Cih, kagak jelas tuh anak. Tuh. Kentut, aku datang bawa makanan. Be, Be. Wah elah, ada demit sawah. Apaan? Apaan, Be? Makanan, Bang. Makanan? Emang lu nggak puasa? Yung, loncong buat emak gue ini buat terbuka. Be, ini amalin aja, Be, buat sama yang warga membutuhkan. Bang, jangan tuh emak gue. Nah, ini bilangin nih. Buat yang membutuhkan gitu, emak lu mah tahu. Iya. Banyak-banyak beramal bulan puasa mah. Ya, udah, bilangin aja emak lu begitu. Iya, Bang. Ya, coba makanan buat lu. Kita batal bareng. War. Bang. Bawa apa ini? Makanan, Bang. Bawa makanan? Emang lu nggak puasa? Ih, bukan buat saya, Bang. Buat engkong saya. Lagi sakit. Nih, biar lu sama engkong lu cepet sembuh, terus Iya. lu juga dapet pahala banyak bulan Ramadan. Iya. Udah ini amalin aja. Ih, ntar engkong kita makan apa, Bang? Engkong lu suruh minum air aja dulu. Ini gua juga habis mintain ke warga ini. Ya. Iya. Udah, Ya biar udah. amal lu banyak. Udah. Gua bawa dulu nih. Lah, orang begitu amat. Makanan gua diambilin mulu. C, lu mana? Bawaan lu, Be? Mana Nabi Bang Eko punya gua. Ah. Ribet ya Biasa. gua. Kayak nggak tahu dia gimana lu mah. Cih. Tuh anak rungsep amat. Mana ketahuan pun jalan udah jalan belakang gua. Yah. Nih, si Kohar dateng. Lu mana Har bawaan lu Har? Punya gua diambil Bang Eko. Ih, Punya lu mana, Be? Sama diambil sama dia. Ah, ribet. Punya lu diambil katanya buat apa? Mana buat santunan? Sih, gua juga sama diambil katanya buat santunan. Tapi gua curiga, jangan-jangan nggak disumbangin buat dia makan. Nah, itu bener Paranin tuh. apa? Udah langsung paranin aja udah. Ayo. Dia lagi melek, Bang. Bang Eko. Gue bekok, baru. Hei. Nah, oke dibuka. Nis. Be, nyariin siapa, Be? Bang Eko ada nggak, Nis? Nggak ada Bang Eko. Cih, kemana dia? Ih, nggak tahu. Cih, kemana nih, Tut? Udah ayo kita cari lagi lah. Udah ya lah, cari Ayo aja. cari ke sana lagi. Ayo. Ya, udah ya. Wah, jangan-jangan dia pada mau jebol nih. Ikutin lah. Ah, mantap. Satu bungkusan dari si TB, satu dari si Kohar. Rep lah. Makan di mana ya? Ah, sono ah. Nih di sini nih makan nih. Ih. Satu dari si Kohar, satu dari si TB. Apa isinya ya? Wih, bihun. Minumnya ada nggak ya? Oh, minum ada. Oke, ajar. Wah, puasa lu, Bang. Katanya buat disumbangin. Kan buat yang membutuhkan, baik gua butuh. Sama kita juga butuh. Ya udah gini udah. Kita makan sama-sama aja yuk. Itu Ya udah. ya udah yuk. Boleh sih. Ajar. Wah, nggak pada puasa. Tebe, Bang Eko nggak pada puasa. Sebenarnya mah puasa. Iya nih. Apaan puasa itu dibuka? Ya udah. Oh. Ngebuka doang. Ya udah dia. Ya dah. Iya dah. Punya orang tadi tuh. Wah, seperti ini. Gua makan aja lah. Wah, masih banyak nih. Lu yang makan bihun. Orang lu. Emang punya siapa ini? Aduh. Lah, nggak kabur lah. Asik benar, lu emang jadi orang sih benar.